Belang malam, sumpahan di hujung hutan. Di hujung daerah pedalaman yang dipagari hutan tebal, terletak Kampung Seri Layang. Kampung ini jarang dikunjungi orang luar karena jalannya hanya laluan tanah merah yang sempit, diapit oleh pohon meranti dan cengal yang menjulang tinggi. Waktu malam, hutan itu seperti makhluk hidup. Dengusan angin di celah daun, jeritan burung malam, dan kadang-kadang bunyi ngauman jauh di dalam belantara. Orang-orang tua kampung sering memberi amaran kepada generasi muda. Jangan sekali-kali keluar waktu bulan penuh. Belang malam mengintai. Asal-usul sumpahan, puluhan tahun dahulu, tinggal seorang pemburu terkenal bernama Pak Mail. Dia seorang yang berani, tetapi juga angkuh. Dia percaya tiada binatang yang mampu mengalahkannya. Suatu malam, dia mendengar tentang seekor harimau putih keramat yang menjadi penjaga hutan larangan. Orang kampung percaya harimau itu jelmaan penunggu hutan dan membunuhnya berarti mengundang bala. Namun, tamak dan ego menguasai Pak Mail. Dia masuk ke hutan larangan pada malam bulan purnama, membawa senapang patah. 3 hari 3 malam dia memburu, dan akhirnya pelurunya menembusi dada harimau putih itu. Tetapi sebelum menghembuskan nafas terakhir, harimau itu berdiri dengan mata menyala seperti bara, lalu berkata dalam suara manusia, "Mulai malam ini, kau akan jadi seperti aku, berburu darah setiap bulan penuh. Kau akan menjadi bayang yang dibenci manusia dan tidak akan mati selagi darah manusia belum kau rasa." Pak Mail pengsan di tempat kejadian. Apabila tersedar, tubuhnya berasa berat dan di hujung jarinya mulai tumbuh kuku panjang. Pada malam purnama pertama selepas itu, dia bertukar menjadi makhluk separuh manusia, separuh harimau, harimau jadian. Penduduk kampung mula menemui ternakan mati. Tubuh mereka terkoyak. Tidak lama kemudian, korban manusia pula menyusul. Akhirnya, Pak Mail diusir dari kampung. Dia menghilang ke dalam hutan, tetapi sumpahan itu tidak pernah mati. Kisah Azlan, seorang pemuda yang membesar dengan cerita-cerita itu, tidak pernah percaya. Baginya, semua itu hanya dongeng untuk menakutkan kanak-kanak. Namun, beberapa bulan kebelakangan ini, serangan misteri kembali berlaku. Kambing dan lembu hilang, dan kesan tapak kaki harimau besar ditemukan berhampiran sungai. Lebih mengherankan, kadang-kadang cap kaki itu berubah menjadi cap manusia sebelum hilang di tepi hutan. Suatu malam bulan purnama, Azlan terdengar bunyi bising di kandang kambingnya. Dia membawa parang dan lampu suluh, melangkah perlahan di antara pohon pisang di belakang rumah. Angin malam terasa berat dan berbau hanyir, seolah-olah darah baru tumpah. Di bawah cahaya bulan, dia terlihat seekor makhluk besar dengan bulu belang emas sedang membongkok, giginya berlumur darah. Namun bila makhluk itu mengangkat kepala, Azlan tergamam mata itu, mata manusia. Mata yang pernah dia lihat pada wajah Pak Mail ketika kecil. Azlan, lari, suara makhluk itu bergetar, seakan-akan bertarung menahan dirinya. Namun, tubuhnya mula bergetar, otot membesar, dan wajahnya berubah menjadi moncong harimau penuh taring. Suara manusia itu lenyap, diganti dengan ngauman liar yang membuat bulu roma Azlan tegak. Pertarungan di hutan, Azlan berlari sekuat hati ke arah hutan, tetapi makhluk itu mengejarnya dengan lompatan panjang. Dahan pokok patah setiap kali ia menerkam. Azlan sempat bersembunyi di balik akar banir besar, menahan nafas. Dari celah dedaun, dia melihat makhluk itu menghidu tanah, mencari jejaknya. Tiba-tiba, dari jauh kedengaran bunyi tiupan serunai. Irama itu perlahan tetapi menusuk hati. Makhluk itu menghentikan langkah, matanya liar, kemudian mengaum kuat sebelum berundur ke arah hutan dalam. "Azlan,
yang kebingungan mengikuti bunyi serunai itu. Di tepi sungai, dia menemui Tok Gafar, bomoh tua kampung yang memegang serunai bulu. Tok Gafar menatap Azlan dengan wajah serius. Kau sudah melihatnya, dan dia sudah menghidu darah kau. Mulai malam ini, kau akan jadi buruannya. Rahsia didedahkan. Tok Gafar menceritakan segala asal-usul sumpahan harimau jadian itu. Katanya, hanya satu cara memutuskan sumpahan: membunuh makhluk itu dengan keris keramat yang tertanam di makam lama di hutan larangan. Tetapi keris itu hanya boleh menembusi tubuhnya ketika bulan purnama mencapai puncaknya. Azlan pulang, tetapi malam demi malam dia tidak dapat tidur. Dia sering terdengar dengusan harimau di tepi rumah. Dan pada suatu malam, dia menemui Kep kaki besar berhenti betul-betul di bawah tingkap biliknya. Bulan purnama seterusnya, Azlan nekat. Dia pergi bersama Tok Gafar ke hutan larangan. Mereka menemui Pak Mel dalam wujud harimau jadian. Matanya merah menyala. Pertarungan sengit berlaku. Tok Gafar meniup serunai untuk melemahkan makhluk itu, sementara Azlan menggenggam keris keramat. Ketika bulan tegak di kepala, Azlan menikam tepat ke dada makhluk itu. Ngaumannya bergema hingga ke seluruh hutan. Tubuhnya perlahan-lahan berubah menjadi manusia. Pak Mail dengan wajah penuh kesakitan, "Terima kasih, kau telah bebaskan aku," katanya sebelum tubuhnya hancur menjadi debu di bawah angin malam. Sejak malam itu, tiada lagi serangan misteri di kampung Serilayang. Namun, setiap kali bulan purnama, Azlan masih dapat mendengar bunyi serunai di kejauhan, seakan mengingatkan bahwa sumpahan hutan larangan tidak pernah benar-benar lenyap.